Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene inuyo muli. So, lero pa 1 April. Yes, pata tsopano mwezi wa mtunthu. Nkhondo imeneyi ikuchitikabe. Talowa mwezi wa number 2. Komano, what's the latest update? Update ya imene ngakupatseni bana. Ya new one ndionena kuti Trump tsopano watsimikiza yekha kuti akulu tikuchoka basi kuyirana amene osati zolemba kumazoyankhula kuti amwene basi mu 2 weeks 2 weeks tikuchoka basi tikupita basi basi. What is the plan to bring them back down? All I have to do is leave Iran, and we'll be doing that very soon. And they'll become tumbling down. And stock prices were up today almost to a record. I said to the American people, it's time that we have to make a little detour because we have a madman that wants a nuclear weapon. And if we didn't knock him out with a B-2 bomber, we would have a nuclear weapon right now. It would have been used before today. And you may not be standing there asking that question. I would say that within 2 weeks, maybe 3. The U.S. will be gone or done with the war in 2 I think with 2 or 3 weeks. Not 3 weeks. If it is, We'll leave. So, ife timakhala kunena nthawi ndi nthawi. Kuti hour, 6 minutes. What else do you need? Mufuna mboni wanji winaso. So a Trump akuyankhula pa public kuti tikuyenera kuchoka ku dziko la chani la Iran. Basi tathana we are done tamaliza. Tikuyenera kuchoka ku dziko la Iran. Okay. Fuso ndilo mwalichi. Zimene mabitira mwathana nazo. Okay? Akuti choyambirira amamuza ntulankana apo kuti tachosa nuclear threat. Iweyo tinali ndi madman munthu amisala akuona amene supreme leader uja khamene amene aphedwa uja ndo amisala amene ujayo amene amafuna nuclear bomb mokuti iweyo tinakamusirira iweyo sunakhala pale pomwe ndifosa mafoso ineyo. You understand? Okay, so supreme leader amene akunena apayo ndi munthu amene 2004 anabwesa lamulo ku dziko lake kuti palibe atakonze nuclear, palibe bomba la nuclear kono munthu akunena CIA intelligence yose ofufuza achisisi analemba kale maripoti mwawo kuti Irani ndipo simayeseraso kukhoza bomba. Aliyense zimakudziwa munthu amene anali wamkulu oyang'ana za counter terrorism anakambaso mezi kuti Irani panalibenso threat iliyonse. Pano akubwera ndi maona kuti since amupha supreme leader uja ndiye kuti penepene ndiye kuti ma nuclear threats atha. Fuso kodi tinene kuti tingoyerekeza kuti zinali zoona ndizoona adi kuti chanchani amafuna kukhala ndi kupanga nuclear. Kodi kumupha kwa iyeyo ndiye kuti iyeyo nuclear yo wanyamulanso peta nayo kumanda? Definitely no. Palibe. Okay? Palibe. Iyeyo wapita koma still boma lidakalipo likuyendaso likupanga operate bwinobwino popanda chovuta chino chiyonseso kuti supreme leader wanyuwani. So imene iyi ndiyongofuna yophera awemba yongowauza anthu kuti atatha nazo koma let's be honest, zimene anapitira ku Iran zarani zatheka fuso. Let's be honest. The answer is big no. For uranium opangira nuclear uja alipo atakaliwa nkosana tenge boma ali dakalipo mabomba akutulukabe. You understand? Mufuna sujani
glad kunozera anthu ambiri amene amatitsatira pa Malawian cameras amapanga understand amamvetsetsa kungopatula bwina ochepa amene kuchepa kwakeseri bwina ndi kuchepa kwambiri koma tituni uli bwina 99% they understand amamvetsetsa koma bwina tochepa tokha ndi amene mitu yawo mina ili youma kwambiri awiri atatu namna bweza dadi uyo dadi amamenya kuposa naliyese atawazituluka why mirengo ya zinthu zikulani mirengo ya zinthu zakwera ndakona zoti hayi bwera kungozisiya nkomatani nkomapita basi ndi chifukwa chake mawu aja anabwera kuti defeated munthuyu wagonjetsedwa ndinakamba kuti Iran ikhalabe yowina ngati sikuluza. That's all. Winning by not losing. Yeah, that's it. Ine ndiende ndikumaye ndi munthu afana ndibele phone yanga afana ndibele ndrama zanga anditibule papa andimenye koma ine ndikumayesa kuti phone ndatenga ndakugila uku ndrama ndakugila uku kwese kundilanda usatheka ine kumango block kumango tela chabwino andimenya ndatupa chonchi kuma munthu uja nkukanika kutani kutenga zinthu zangazi to me kwa wina aliyese abo mtima ti nkulu walimba nazo wawina ndani watani ndani walepera that's it ndemene ali nkhondo tikubwera tichose boma tichose kuti that's it chabwino iyo tike uko mukumbukira inu Secretary of War Pete Hegseth Secretary of War mena mankhulira kumambilo kwa nkhondo tamvetsera ndiyaye nditi masora ketije tamvetsera ndiyaye pokutha kwa less than a week wiki sitaso tikhala kuti tili mwamba mwa Iran tikupanga zungulo chonchi mwamba mwa Iran titenga air space yawo chonchi Starting last night and to be completed in a few days, in under a week, the two most powerful air forces in the world will have complete control of Iranian skies, uncontested airspace. I hope all the folks watching understand what uncontested airspace and complete control means. It means we will fly all day, all night, day and night, finding, fixing, and finishing the missiles and defense industrial base of the Iranian military, finding and fixing their leaders and their military leaders. Amwe samadziwa tinengera kuti ja ngaseti timachedo stealth timaina kuti tilomwa mmita ampoti sowe tizingotusa mabomba komano Iran mapeza bedi imakwanitsabe kuti Allah amataka akatiwo amashuta abedi tundegetiche so ngati manje tikushutidwa ndoti pana beso jira ina asuda ngabwe kupanga kulanda mulengalenga mwa Iran. You understand what I mean? So emineyo kunali kulephera ankati madai z week 1 inapita week 2 week 3 week 4 week 5 man week 5 so week 5 10 movie week 5 akuti yani 10 movie then you see maganika week 1 week 2 week 3 week 4 mala week 5 akuti tatamwezi panochi ndiye muone zibalinga bange muone zibalinga bange mungu dikira mwezi wao mungu dikira. Just 1 month in, only 1 month, we set the terms. The upcoming days will be decisive. Iran knows that, and there's almost nothing they can militarily do about it. Yes, they will still shoot some missiles.
but we will shoot them down. Of note, the last 24 hours saw the lowest number of enemy missiles and drones fired by Iran. They will go underground, but we will find them. We recently destroyed another one of their command bunkers. Leaders forced to flee. No water, no power, no oxygen, no command and control. Their faith in their caves diminishing. Akulu inu. Inu. Azona logo. Aha. Azona logo. I mean, Aha. so guys, nkhani ndimeneyo akuti 1-2 weeks akuyenera kuti nkhani ayituluke afuna azirani azipita basi. Pa Strait of Hormuz alibena pa ntchito tinadziona anakamba kale kuti basi amene athu kupasiya koma wait liyani guy. So Strait of Hormuz mukisiya ili hanging yotseka, okay? Komano, to be honest, Strait of Hormuz sikundi yotseka. Strait of Hormuz ndiyotsegula kwa ukhawo amene ali abwino bwino amene sanaononge sanaphwanya malamulo a Iran. Iwo atero ndipo anthu akumadutsa bwino ayikapo toll gate akumalipira somano poyamba panepa ulere panamba kulipira. So chimene achitawo chizuti angopita kwanguvutisa zinthu kubasi, angopita kwangokhwimitsa zinthu. Komano atha kutsegula Iran sikufuna zambiri. Iran ikungofuna mungosayinira kuti akulu sitizapanga so attack dziko la Iran, sitizaphaso nani, sitizaphaso anthu aku Iran. That's all. Murisiye tikhaimete tu sakufuna so kuti tete hayi koma chifukwa cha ego kudzimva sangapepesa. Chimene angapangapo ndikungotuluka basi tabira mera kuno tatapita ku Afghanistan anjo kabaka ku Afghanistan anangothawa ko after 20 years kanika kupanga chimene mafuna kupanga. So nonse amene mumaona kuti amene munali kumpaya asarana amenewa amene ali muchifukwa cheni chowaphera zenzawo lero nonse mwaluza limodzi pati pamene nonse ndade anu mwaluza limodzi. So tikambe nkhani kupekeza ndi pa Strait of Hormuz. Pa Strait of Hormuz mukasiya pajon chipotseka, okay? So what will happen? Chingaitike njani? Akulu apachimene chingachitikira apa ndi maiko aku Gulf region aja tsopano amene ajawo ivuta nkhani apa ndi ya petrol deal dollar pamenepo. Mafuta tsopano si madera mafuta tsopano imene jaisokonekera mupasiya potseka eti. Okay, so nofana ngambe zambiri zazimene zingaoneka afterwards. Komano nofana kuti kusiya pamene pachapa lipotseka yonche chapo kwa ma Americans ndi ma allies yake ndichibwana ndifane kuti pepa chanu mukupereka mphamvu zina zake ku dziko la Iran kupanga control komanso kuyitsitsa ma weight dollar umene kucha paja. Remember kuti anauza maiko amene ajawo akugafuna chomwe Saudi chani kuti hey tizikutetezani mafuta anuwo muzigulisa madola ndezi zimene zikhangalirani zata. So guys, thank you so much falisani utenga kuti adad ome kuposona aliyesa arafuna ajoke kubasi zavuta. Okay. Ladies and gentlemen, Donald Trump just leaked to the news that he's prepared to walk away from Middle East and leave this closure of the Strait of Hormuz to other people to solve, and he's just going to walk away. Can he do that? Yes, he can, but there are implications. It basically means that all the Gulf countries, petrol and oil producing countries now become ransom to the Iranians. The Iranians will suddenly become very powerful. In short, the Iranians will have won the war, even though the Americans won many battles, but they lost the war. So this would also possibly mean the death of the petrodollar.
The petrodollar is a regime basically set up many years ago that the Americans will protect the Gulf countries militarily, and in exchange, the Gulf countries promised that they will use only US dollar for all the oil trade. But now, the Iranians are saying, I don't want to use the petrodollar anymore, okay? So because there is a sanction on me, I want to use the renminbi, the yuan, and as a result, there is no more superiority of the US dollar. So the US dollar will fail now as the world reserve currency, and that's very serious. So it's not easy for Donald Trump to just say, I walk away. He can, that there will be a high cost. So, but this story is now being bought in again by investors that the oil market is now start to decline a little bit. The futures market of the stock market start to increase a little bit, and everybody has this hope that, oh, the war is coming to an end. Wake up, guys. The war is not coming to an end, right? So don't get manipulated by the master manipulator. Please hit subscribe. Don't miss any of my channel for this kind of breaking news. So, thank you so much, Malawian cameras.